Obo norok buji mankha na. Chwng saimano chini o Tripura rajyo belai khe rangchak ha hai, chini ha belai khe kaham rangchak hai, chwng buini state bai sulai naikha hwnkhe chwng bolai bo bolai kulpaiya. Jemon natiseetosno hai, tamni air condition hai chingmo ha. Kwchangma somoi kwchango, kolomani somoi kolomani tongo. Kebo kwchangya, kebo kolomya, amo hai bo tongo. Grismo, sit, bosonto. Chinmo ha joto phosolno pholio. Bo phosol pholikuk abo jara agri department o tongnai borokno sio. Tini oro o tai kaisa chini obo bwskango obo kwtal no hin mano je oil plant tini phaimani. Obo to chwng khwlai bo naiya kho, oboni phosol bo ma chalaiya kho Tripura rajyo o. Phaikha. Bini factory tongnani nangnai, bini office tongnani nangnai. Chwng saimano oro Indonesia, Malaysia, Thailand, omo hai jaga rogo wngo. Oborokni jagani hoite no chini India bo omo hai khe aro no tubui ma phaio hwnkhe. Chini India o bo omo hai kheno uansuk na. Oro India ni kaisa ongso, India ni je state Tripura rajyo, oro bo o phosol pholio hinwi no twi phaikena. Belai kaham kok. Ar chwng bo aswk siya je oil palm ni thok bwswk jora twi kaham, abo bo chwng sichukya kho. Obo ki o oil ki chini bagwi kaham wngnai na chini bagwi hamya wngnai? Oboisoi kaham ni bagwi no oro twi phaikena. Jara obono kaiwi akoi bini uparjon khlainani bagwi no tak sorkar chaitogwi tongo. Sorkar chaitogwi tongo omo hai kheno o oil palm kaikha hwnkha hwnkhe 4 bosor, 4 bosoro phosol manai. 4 bosoro phosol manai omo aboni bisingo teibo norokno oro sujug rijakha. Phosol bo kaidi, 4 bosoro bo mandi. 4 bosoro phosol manya sa porjonto norokno teibo chubachu riwi thanai sorkarni bisingtwi. Bomo hai sujug rijakha. Wakni sujug rinai, tok rinani sujug rinai, je 4 bosor norok phosol manya sak, nijini yakung bai bachai manya sak porjonto wak tok norokno rinani bagwi sujug rinai. Jehetu norokno kainani sujug rimani, o buphang phosol manya sak porjonto riwi norokno o buphang bai phosol nijini yak bai yakung bai bacha rinani bagwi. Tai kaisa wngkha hwnkhe oro teibo norokno omo hai kheno saka je oboni bwthai, oboni je bwthai obo thok swnamjaknai ba sikok rok khoknani obo kunu scope kwrwi. Norokno norokni registration gwnang, norokno phalwi manai, borok omo hai kheno painai, jara registration gwnang bini thani no painai. Eko tabuk tei kaisa wngkha hwnkhe rubber, rubber to kailaio. Rubber bo omo hai kheno 5 bosoro, 7 bosoro mano hwnwi no omo hai khe kailaio. Rubber twi no chini borok rok ha kisa tongma ba rubber kailaiwi nai, aro bo kisa misa songsar choli tongo. Tabuk hwnkha hwnkhe obo teibo songsar choli manai. Obono kaiwi nai nini aswk porishrom tonglak, rubber to jemon porishrom khlaima hai, oro porishrom tonglak. Jemon chwng kuai kaiwi nai, kuai toro logo bwthai thaio, kuai khagwi nai bosta bosta chwng phalwi mano. Kuai bo tabuk onek puisa tongo. Omo hai kheno tabuk norok jeta oil palm ni je norokno samani, obo bo omo haino khub kaham khlai di. Tamo hwnkha hwnkhe jara jaga gwnang rok se khlai manai, ar jara jaga kwrwi hwnkhe hwnkhe bo khlai maya wngnai, muchung mani, muchung phano se maya wngnai ta. Ar jara patta manjak, a patta manjak borok rok bo khai manai. Tabuk jodi omo Tripura rajyo o joto jaga o no ba joto district o, joto block o omo hai khe habwi jodi khlai kha hwnkhe, au chini borok rok kam kaj manya wngwi tongo. Kam kaj manya jorao rega bai bwswk, rega bwswk ba Rega ni je kam phaima bai, abo bai bo kam kuluk lai wngwi tongo, kam man lai wngwi tongo, kam paiwi tongo. Hwnkhe oro rogo bo chwng kam khlai manai, oro rogo bo hajira tajira thangwi manai. Khlaima to khlainai no, malik to tongnai no, oro rogo hajira tajira thangwi nai, kam rok khlai manai, hajira manya wng tongmani jora rogo. Kaham kok khlai lai di. Tamo wngkha hwnkhe chini India government obono uansukna je abo jodi India government jodi o samungno, o oil palm no jodi khlai mankhai, success khlai mankhai, tamo Indonesia, tamo Malaysia, tamo Thailand, o India ni se supply twlangnai bagwi phataro bo rohoi manai. A uansukmungno no twi khlai kana. Teibo khlai di chini Tripura rajyo o teibo ek number wngnani. Tripura rajyo o no o oil palm ek number wngwi bachakha. Aro ha kaham. Aro no hoite aro ni no bisi je oroni income phaio hinwi nai uansukjaknani, bolaijaknani twi khlai ma khlainai. Khlainani hinwi yapri barok khai khari ma khlainai. Nwng khlainai hinwi obo khlai riwi, oro nwng khel kwrwi kha, kai rikha, aswk baiya. Jugajug ma narwknai, agriculture jara department tongo, borok bai jugajug narwkdi. Nini buphang tamo wngwi tong, twi kaisino chwng khnakha, twi lomwi mainai bisi aro o hinwi nai, twi lomphuru tamo khlaina nangnai, drain da tamna nangnai, tam khlaina nangnai, aro judi yong rok, akorok chakha hwnkhe bono bahai khe spray khlainai, bahai yong bwthanai, pura jugajug ma tongranai. Jemon obono twi se nwng uansugwi, nwng orono hoite se income phainani hwnkha hwnkhe, jemon nwng tok takhumno nwng jotno khaitwi, o buphangno bo jotno ma khainai. Ang o buphangno ang jotno khainai, 4 bosor se manani hwnkha hwnkhe, nwng a 4 bosorno no uansugwi nai, ang oboni phosol manani nangnai, oboni income phainani nangnai hinwi ma uansuknai. Omo hai khe.